Feliz Día del Trabajador nispa, pastor. Ari, Tata Dios bendicichun kawsayniykita. Hinaqa suyaqarispapuni kay 8 horasmanta ñawpaqman. Ñawpaqman, pastor, napaykuynikiwan, hinataq ari Diospaq palabranta compartirinapaqpis. Allin ch'isi, hermano Efraín, Tata Diospa sutinpi kay ch'isipi napaykuy, ña disculpas tal vez ni paqarin ni p'unchay atirqanichu kay usuyta hinataq niyta allin p'unchay kachun, kay p'unchay maychus llank'aqkunaq p'unchaynin kashan y chayrayku también tal vez ñuqa waturikusharqani mayk'aqtaq chanta hermano Efrainqa samarikunqa naqa nispa tapurikusharqani, hermano Efraín. Amén, pastor, pero noqa entienden Día del Trabajador nisqanqa llank'ana kashan, mana samakunatachu entenderqani, pastor, chayrayku llank'arispa kashan tutamantaña, tardemukpipis, pastor. Wales pacha, hermano, wales pacha. Chayta Tata Dios llank'anata siempre yuyarispa palabran nin a tiempo y fuera de tiempo nin chari. Entonces, ajinacha kanqa, hermano, pero kay ch'isipiqa ma munanichu sayk'uchiyta también, hermano. Está, bueno, wakinqa ninchis, tutapis p'unchaypis horas palabra hamuchun nispa wakinqa tal vez suma ay anchaña nispapis tal vez, pero sin embargo niyman noqapis, bueno, allin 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 p'unchay kachun ari, yuyani kay diapi sumaqta pasakusqaykichejta, hermano ni hermanas uyarimuqkuna, tanto kay Bolivia enteropi, kikillantaj Argentinapi y waj lados ima. Y chanta noqapis tumpata gustawan chiquitanta yachaqari parlaspa kay fechamanta, no, ima mayk'aqmanta rimurqari, pitaq rikhurichimurqa, imaraykutaq kay 1 de mayo riqsisqa kashan llank'aq p'unchaynin nisqa, no? Entonces qa munani kay ch'isipiqa mana ni kashanchu ni nada de esos, pero solamente animariyta, hinamanta Diosmanta mañarikuyta, hinamanta Tata Diosninchej astawan bendecinanpaq sapa ujninchista y pacienciawan riykunacha semanasun ya que kashanchis wasipuyasqas y como wakin nisharqanku kunanqa, pero kunan kay diasqa manaqa trabajadores kanchis nispa wakinkunaqa nisharqanku. Chaywanpis ña chamuña tiempo maypichus llank'ana kanqa, pero siempre munayman felicitayta como ñaqa ñuqa uyarikuniña felicitacionesta tukuy tukuy piskunachu oficinaspi profesionales llank'anku, mercadospi, tiendaspi, tukuy tukuy área llank'ayninchej, pero también wasipi llank'aqkunamanpis pachun ari ashka felicidades. Y en especial ñuqa tapukuni, kay diasqa wasipi llank'aqkunaqa samarikunkuchu, yanaparinkuchu? Porque entero tantasqa kashanchej, yanapanchasu nichu? Refiere hermanos ni mama cocinamanta. Entonces ari paykunaman ashka felicidades, amas de casa como ninchis. Chay ñawpaq ch'isi apsarqanchaqña parlarikuyta llank'anamanta, pero chaywan ch'isiqa mana kasunchu ni k'amispa ni ima, sino más bien animarispa tukuy llank'aqkunata Tata Diosninchej bendecichun ari. Y munani qallarinaypaq, como nishani hina, mana mana predicasaqchu, sino más bien of animacionta solamente munani haywariyta. Y kaypi tarpasharqani maytachus, hermanos ni, leeriyta munani. Hace 134 años ña decretasqa kasqa kay ley, kay primer día, 1 de mayo, perdón, a kay año 1886 watapi rikhurimusqa kay Estados Unidospi. Munasqa me permitiwaychis mejor leerinayta. Desde la antigüedad hasta la Edad Media, el hombre era esclavizado en función de la producción y era obligado a trabajar de sol a sol. Muchos fueron las rebeliones de esclavos abogadas en sangre y muchas de las jornadas de lucha de los obreros que por la reducción de las horas de trabajo a niveles humanos. Por el fin, el 1 de mayo 1886, la Federación Obrera de Estados Unidos y de Canadá ordenan a los trabajadores implantar la jornada laboral de 8 horas aprobada 2 años antes en el Congreso Obrero de Chicago. Los trabajadores en huelga realizan manifestaciones y la policía, pagada por patrones, les reprime sangrientamente. Los líderes obreros son apresados y tras un juicio simulado, llevados a la horca. Augusto Spies, Miguel Schwab, Samuel Fielden y Alberto Persons son los mártires de Chicago, pero no mueren en vano. De aquí en adelante, 8 serán las horas de trabajo, 8 las horas de expansión y 8 las horas de reposo. El trabajo ya no será un estigma de esclavitud que encadena al hombre a la máquina. Una actividad de tecnificación en la procura el sustento. Empero la lucha de los exploradores contra la explosión continúa y aún hoy se derrama la sangre de nuevos mártires que luchan por un justo salario. En este día rendimos homenaje a los héroes del trabajo que constituyen la humanidad con el esfuerzo de músculos y de la mente. Gracias, hermanos niños taychmanta. Achaygasqa historia, maytacho sari nirqanchaqña, pasaña ari pachaq, 34 wataña, maytacho saqa Estados Unidos pi, Canadawan ima, qhawarisqanku de que patrones llank'achiqkanku, inti lluqsimuqtin qallariqkanku, chanta inti yaykunanka. Entonces, chaymantataq ari también mana allin pagasqa esclavos karqanku, y como todavía noqanchis uyarinchiraq tatasninchaqmanta, abuelosninchaqmantaqa, paykuna todavía llank'arqankuraq kay Boliviapi kay patroneswan, ¿no es cierto? Entonces paykuna ninkupuni inti lluqsimunantaqa chaqramanña chayanakaq y chanta inti yaykuqtintuq tukuchanakaqta el trabajota nispa paykunaqa cuentarikunku. Entonces ajinamanta kay diaqa akllasqa kasqa y creo que kayqa kashan mana Boliviallapichu, sino que tal vez casi kay Americapi mismo kaspa kashanku festejaspa tukuy llank'aqkunaq p'unchaynin kasqanta. Así que ashka felicidades kachun tukuy llank'aqkunaman, tanto jóvenes o mayores, porque manes sonchu tatalla llank'an nispaqa, ¿no? Porque sin embargo chay ñawpaqa parlarikuyninchej trabajanta parlaspaqa parlakusharqanchej solamente mana picowan, palawan, maquinaswan chayllachu llank'ayqa kashan, sino que también hermanos ni kashallantaq maytachus hermanos ni qanchis hina chay parlarikuspaqa llank'aykunaqa kashan ari tanto físicamente y chanta hermanos ni kantajan también hermanos ni kashan doméstica y chanta espiritual llank'aykunaqa, o sea, maytachus doméstica entender maypichu sari wasipi kaqkunaqa llank'arikunku mana 8 horastachu, no, sino astawan todavía sigue patrones tiempom hina llank'arishanku. Entonces, pero no qanchis ari tatas en especial yachananchis tiyan valorayta maypichus todavía rijch'akunayanku esclava cocineras kaqkuna, mama cocineras llank'arinku mana cocinallapichu, sino que tukuy ima ruwanasta wasipi ruwanku, pero mana kanchu paykunata salarionku. Ajinamanta munasqa hermanos ni munani iskay versículosta leerikuyta y chaywan ñapis kashasunña tukuchaspa, ¿no? Como decía hina, solamente munani animarita, sonqocharita, piskunachus llank'akunchas hermanos ni tukuyninchas llank'akunchas tukuy richas trabajopi, aunque sea kachun tal vez uchikan trabajo pesado o chayri kachun hermanos ni o trabajo liviano, pero sin embargo digno trabajo hermanos ni aceptasqa imaynatachus palabranpis yachachiwanchis que no yachananchis tiyan siempre hermanos ni kawsakuyta llank'anawan imaynatachus apóstol Pablo pis nin hina, ¿no? Mana carga kayta munanichu ni pipaq chayrayku ñuqaqa humpi suruyta llank'arini nin y chaymantataq payqa nin llank'ari karqa paypa llank'ananqa materialmenteqa karpasta sirariq. Munani leeriyta qankunawan y tapurikuyta Tata Diospis llank'anñachu samakushanchu, Jesuspa llank'anchu manachu? Y chanta noqanchis hanaq pachaman rispa llank'allasunpunichu manachu manañachu llank'asunchis. Chay 15 tapuywan rispataq leerisunchis ari kay Tata Diospaq palabranta tarikun haqay San Juan capítulo 5 versículo 17 hermanos ay kay hinata nin palabra. Tapukusharqanchis Tata Dios llank'anchu manañachu, Jesús llank'anchu manañachu. Chayman kutirichiwanchis kay San Juan capítulo 5, versículo 17, nin kay hinata. Y Jesús le respondió: mi Padre hasta ahora trabaja y yo trabajo. Wow, chayqa chaypi kutichiq qhari maytachus tapukusharqanchis Tata Diosqa llank'ashallanpunichu, wakinqa piensanku imayna viejito ñas Tata Diosqa putitachá tiyakushan nispa, pero sin embargo Tata Diospa Kanchu edadnin, payqa infinito karqa, kashan, kallanqapuni, hermanos ni. Entonces, nintaq kaypiqa Jesús declaran sut'inchan nispa, kunankama nin, hasta ahora nin, mana ninchu hasta hace poco, no, sinoqa nishan, hasta kunankama tataypis llank'ashan y ñuqapis llank'ashani. Ajinata nin palabranqa. Chaypi, hermano ni, kurichuanchej con razón Pabloqa k'amirerqa Tesalónica iglesiaman maypichus kasharqanku nin wakinkuna descuidakuspa trabajo ladomanta Tesalonicapi hermanos kajkuna tukuy tiyakujuna. Entonces yachanchis payqa Tata Diosninchisqa llank'ashan, Jesucristo llank'ashan, todavía mana kashanchu kamapi sirisqa sillapi tiyasqalla kashan kashanchu, sinoqa más bien llank'ashan. Chayrayku, hermano niuj partepitaq nin de que noqanchejpaj Jesucristo intercedeshan, orashan noqanchejpaj mañaspa tatanchejman. Qué maravilla, ¿no es cierto? Entonces noqanchejqa chayta yachaspaqa astawan noqanchisqa kallpachakunanchis tiyan. Ajinamanta, hermanos ni, astawan sigue kusiwan llank'ayta, ¿no? Mana uqharikuspa, mana rabiakuspa, mana, hermanos ni, atisunmanchu condenayta imapaqchus runa karqani antes, animalpis sach'apis karqa chaywanqa mana trabajaymanchu karqa nispa a veces reneganchis trabajomanta, pero imanasun sapa ujman Tata Dios hinata trabajowanchis. Entonces kusiwan noqanchis llank'ananchis tiyan. Kay uj versículo munani leerita nishan, hermanos ni, kay Eclesiastés libropi capítulo 9 versículo 10, hermanos ni, kashan. Kay hinata ni palabran Eclesiastés capítulo 9 versículo 10: "Todo lo que te viniere a la mano para hacer, hazlo según tus fuerzas, porque en el Seol, a donde vas, no hay trabajo ni, perdón, no hay obra, ni trabajo, ni ciencia, ni sabiduría". Gloria a Dios. Tata Dios pa palabra nin kay hinata, kay Eclesiastés capítulo 9 versículo 10. Tukuy imachá makiykiman hamun llank'anapaj ruwanapaj, ruway mientras kallpayuq kashaspa, porque maypachachus wañupunki chaypachaqa maymanchus qan rishanki chaypiqa mana kanñachu ruwana, llank'ana, ni yachay, nitaq tukuy t'ukuna imasta entendena. Entonces, hermanos ni, kaypiqa imaynatachus Apocalipsispi nillawanchejtaj, hanaq pachapiqa manaña kanqachu nanay ni unquy ni ima. Entonces kaypi entiendichuanchik, aunque sea nishan piskunachus mana Cristopi wañupuqkunaman nishan mana pachapi kanchu trabajana. Entonces, hermano y hermana, maypichus nin alabanza, alabanzas kanqa hanaq pacha gloriapi, maypichus ñuqanchis alabasunchis, kasunchis superiores angelesman. Así que, hermano y hermana, kayta yachaspaqa kusiwan tukuy ima ruwana kaqtapis ruwaykuna agradecimientowan, ama renegaspa, ama llakikuspa. Y ajinaqa, hermanos ni, Tata Dios ninchik bendecichun chay tukuy makiykik ruwasqanta, hermano y hermana. Y kay pisi palabraswan animariyki, hinataq munayman qanwan kuska mañarikunanchista Tata Diosmanta. Tata Dios bendecichun y siempre Tata Diosmanta mañarikuspa ima ruwanallatapis qallariykuna. Ama kachunchu ñuqanchikpi imaynatachus ñuqanchis a veces trabajoqa maypachachus patronpaq ladonpiqa llank'anchis sumaqta, no? Maypachachus patrón ripurpan uq ladoman chaypachaqa imata ruwanchis ñuqanchis peor piskunachus, hermanos ni, mana llank'anchaqchu por mensual, quincenal, sino más bien llank'anchis por día o por hornal. Entonces munanchis apurayta tardiamunanta, munanchis astawanqa payapi piensanchis menos allinta avanzaypi trabajota. Chayqa mana ajinachu kanan tiyan. Entonces ari mana nisunmanchu chayqa ay rikurimushan aypis yuyakuni alguna vez noqapis rikuni ajinata hamushanña jefe apurayta ruwanachis sinoqa k'amiwasunchik nispa manchay afán afanta trabajar parinchis, pero ripun chaqa amarikunchis, tiyarikunchis y patronpaq qhawanallanpaq sumaqta llank'ariqman churakunchis. Chayqa mana kusachaypiqa ñuqanchik kikinchis engañakusunman. Tata Dios yanapawasunchis ari tukuy tukuy trabajo, hermanos ni, aceptasqa Diospaq ñawpaqinpi y bendición ñuqanchispa. Ajina kaqtinqa ruwanakuy sunquwan, tanto como qhawarqanchik chay ñawpaqpi Tata Diospaq palabranta, tanto trabajos maychus kanqa kallpawan ruwana, mayqinkunachus trabajo intelectual y chanta trabajo kashanku wasipi wasipi, hermano, mana mana salarioyuq, mana pagasqa, pero también trabajo espiritual paqqa. Trabajoqa atiparishan. Así que mana trabajo espiritualpiqa mana kanchu vacaciones, mana kanchu, hermanos, ni día del trabajo, como hermano Efraín nisharqa hina, sinoqa tuta p'unchay llank'ana tiyan porque Señorpa hamuynin qaylla. O sea, tiempowan saruykuchikushanchej. Mana kanchu tiempo samanapaj. Así que hermanos, ni hermanos obreros, ancianos, pastores, misioneros, piskunachus Tata Diospaj obrampi kanchis wayjasqa llank'ananchejpaj. Entonces, astawan tiemponchejta aprovechana, hermanos, ni astawan, porque sinoqa mana trata tukuchasunchu. Entonces, hermanos, ni con razón, nin palabranqa, hermanos, ni obrerosqa pisi kanku, nin, o sea, llank'ajkunaqa pisi kanku, chajraqa manchay hatun. Entonces, necesitan Tata Dios astawan peonesta. Pero wales kaman qan ninayki, no, kani Señor, noqapis llank'asa. Bueno, hermanos, ni Tata Dios bendecichun kay iskay versículos maytachus compartinchej y Tata Dios qanta ama puni descontentakuychu may trabajotachus qosunki chayta. Ama nichu mamaypaj kawsarayku, tataypaj kawsanrayku, wakin ninchis burrujina kaypi llank'arishani, noqaqa profesional kanay karqa, tukuy imata, bueno, chayqa, bueno, tal vez wawa kashaqtinchis, adolescente kashaqtinchisqa, piensarqanchis estudiayta, profesional kayta, y por extras razones, matinchejchu kayta profesional, hinamanta hay vecesqa kunan llank'arishanchis tal vez uj trabajo pesadopi, y chayraykutaq hay vecesqa munanchis huchachayta, mana noqanchejchu astanchis huchataqa, nispa noqa huchayuq kani mana estudiaspa nispaqa, sinoqa tataman, mamaman, wajman huchacharpanchis. O hermanos, ni Tata Dios perdonaj kachun, hinamanta graciasta haywarikusunchis, agradecespa kay trabajo Juanchis, y Tata Dios permitenqa, yo creo que allimanta ch'uwanchakunqa, hermanos, ni kay sayayninchej, hinamanta qallarisun llank'ayta chaywan, hermanos, ni kusisqa, mientras kay pachapi kawsakunanchikkama, hermanos, ni atisunchej, Tata Diospaj hina kawsayta, voluntadwan llank'ayta, hinamanta kusiwan, agradecimientowan, imayna trabajupis kachun, munakuyta trabajunchejta. Mana atisunchu ajllarayta trabajota, o mana munasunmanchu ashkhallata ganayta, pisi trabajayta, porque chayqa mana justochu kashan. Sino qa Tata Diosqa munan, hermano, hasta voluntariamente llank'ayta, yanaparikuyta, imaynatachus ñuqa campopi qhawaj kani wawa kasispaqa, mink'a sutikun, chaypiqa mana kanchu ornal, sino qa más bien voluntariamente yanaparinku, tukuy tantaykuricuspa yuntaswan ima, kikillanta uj vecino mañataq rinku, cosechapi kikillanta, ajina sumaq aynita o chayri mink'ata ruwarispa llank'ariy paykunapiqa. Ajinata, hermano, noqanchejpis yanapanarikunanchis tiyan, mana munasunmanchu siempre pagoraykulla llank'ayta, ¿no? Sino más bien yanarikuyta. Kay momento Diosman k'umuykurikusunchis, agradecespa, maytachus kay diata, hermanos, ni ajllasqa karqa, tukuy llank'ajkunaj p'unchaynin, pero también consagra y dedica llank'ayniykita chay profesioniykita chay ocupacioniykita Tata Diosman. Chay lugar maypichus llank'akunki chaytapis Tata Diosman hayway bendici, ajinamanta mana chay llank'ayniykipi nima accidente nima llakiykuna kananpaj, porque hay veces de repente si wakinkuna llank'anchis, por ejemplo, maquinaswan y maypachachu tumpata maki descuidakun y chay máquinas maltratayta munawanchik makinchis timapas, ¿no es cierto? Pero necesitanchis Diosman mañarikuspa ruwasun chay pachaqa, Tata Dios waqaychawasun chay tukuy llakiykunamanta. Oración, hermanos ni, gracias tokuspa. Tata Dios ni, ancha kusikuni, kay ch'isipi nuqa munani, hermanos niwan, mañarikuyta, agradeceyta, maytayku trabajota tukuyman, qhariman, warmiman, jovenesman. Y chayrayku kunan día también yuyarikullantaq llank'ajku chayningasqanta. Pero chaywanpis mañakuyki perdonta, sichus ñuqayku mana sumaqtachu empeñuta rikuchiyku llank'anaman, o chayri Tata Dios ni, hay veces en vez de llank'anamantaqa astawan piensayku, astawan suyayku qullqita Tata Dios ni. Y hay veces Tata Dios ni perdonawayku, tal vez mana allinchu ñawpaqaykipi, porque chaynejtaqa saqra supaypis engañayta atiwaykuman, porque nin qullqita munapayaqa tukuy saqrakuna sapi nin palabraychayqa. Tata Dios ni yanapawayku tukuy voluntadwan llank'ayta, ocupakuyta, maytachus qanquwayku, tanto llaqtapi, campopi, Tata Dios ni hoqa kashan Dios atay. Gracias qanman kachun chaymanta y bendici tukuy llank'ajkuna profesionales, ocupacionespi, Tata Dios ni llank'anku, autowan manejaspa, oficinaspi, chajrapi, tallerespi, Tata Dios ni, mercadospi, tiendaspi, tukuy rich'ajpi llank'akuyku Dios atay, chaywan familia atinayku kananpa sustento. Gracias qanman kachun, mana quejakunayku kanchu de que pisi kasqanto trabajo, pero chaywanpis qanqa mana qonqarpawasaqkuchu, mana tuwich'urpawasaqkuchu. Hinapis Tata Dios ni kay trabajota maytachus quwayku Dios atay, qanman consagrayku, qanman dedicayku, sutiykipi Dios atay, hasta mayk'ajkamachus kawsayta quwasaqku. Pachapi, chaykama Señor ocupakusaqku kay trabajopi. Mientras Señor hanaq pachaman pusakapuwaqtiykuqa, chaypiqa Tata Diosniy kasaqku qanta hatunchaspa alabaspa Dios. Tata Diosniy yanapawayku si palabrayki nin qampis Señor llank'arishanki Jesucristo amado hinataq Tata Diospis llank'ashallanta ajinata resichiwayku palabrayki qanqa Señor munanki wawasniykipis llank'ajkuna kanankuta. Pero ama pero descuidakusaqkuchu ellos kashan obraman wayjawarqayku llank'ajkunata obreros ancianosta, pastoresta, maestrosta, Tata Diosniy yanapawayku ari llank'aytapuni Señor, astawan animayta, kallpachayta, Tata Diosniy palabrayki kamachi hina sonqomanta kusiywan Señor, mana forzasaqa, mana obligasqaqa. Tata Diosniy yanapawayku makiykiman saqikuyku, vidasniykuta y tukuy familiasta kikillantaq Diosatay kay diaspeqa Señor, seguramente mana doctores, médicos, enfermeras kajkunaqa samarishankuchu, nillataq policías, militares kajkuna o gendarmes kajkuna samarikushankuchu, paykunaqa tuta p'unchay llank'arishanku, mañakuyku Diosatayqa kita waqaychanaykita, ama nima onqoyta tarikunankupaq, ama chay onqoy contagiananpaq paykunaman, waqaychay Tata Diosniy y tukuy autoridadesniykuta sapa departamentopi, provinciapi, sapa suyupi Diosatay qanlla bendici. Ajinamanta hark'awaykupuni Señor kay onqoy maytachus llakichishawayku kay pacha kay mundo enterota. Makiykiman saqikuyku, gracias taquyku kay pisi palabraswan animarisqaymanta kusikuni uqtawanpis mañakuyki bendici ashkata sapaw hermanoypa ama canastampi mikhukunanpaq faltachunchu Tata Diosniy, ama piruanpi ch'usajyachunchu Tata Diosniy hermanoypa hermanaypa, astawanqa qanlla Diosatay bendici llank'asqanta. Santo sutiyki yupaychasqa kachun, mañarikuyku gracias taquspa agradecespa may munasqa Jesucristo wawayki sutinpi. Amén, Señor. Amén, pastor. Muchas gracias, muchas gracias. Agradezpapuni, hinata kay sumaq sumaq tal vez nisunman reflexión manta, pastor. Bueno, trabajakunaqa llank'ananchis tiyan tukuy sonqowan ninki imaynatash chay palabra hinaqa ajina kashan pastor, porque si tukuy sonqo ruwanchis chayqa Tata Dios también bendicen chay makinchej ruwasqanta chay tukuy sonqowan ruwasqanchis pastor. Creeni kay diapi hermanospis manchayta llank'ariyta munachanku. Bueno, maypichus kashanchis kunan kay cuarentenapi matisyanchejchu, seguramente nichas wakinqa festejakunkupis ni chay matas wayk'urikunku tal vez, porque a veces nin wakin manaña kanchu ni mikhunapis nispa nirishanku. Pero chay mana chay man pastor creeni Tata Diosman gracias qonata y cualquier momento siempre uqharikunqaña kay hinamanta llank'arishanapaq y Tata Dios bendicionanpaq chay trabajo necesitas pastor Cericio. Ajina hermano Efraín, anchata kusikuni maytachus Tata Dios uchawanchis chimi de vida ne Tata Dios ni bendecichun y como towanpis kay trabajo materialmanta samarikushanchej, pero trabajo espiritualqa atipaykuchikushanchej trabajowan cosechaykushanña, así que siempre animani tukuyta hermanos ni yanapakuna y kaypiqa mana pastor sapallanchu llank'anan tiyan, sinoqa tukuy atinchis yanapakuyta, diáconos, diaconisas, tukuy hermanos ni llank'ananchis tiyan, o sea llank'ayqa kashan, oray, ayunay, palabranta sumaqta yachakuspa y chayta willamuspa ganaspa alma Señorpa, no chay kashan Señorpaj llank'ay chajranpi llank'ayqa kashan hermano Efraín. Amén, gloria a Dios kachun ajinatari walejpuni chay nirimusqayki pastor. Espiritualmente y también materialmente llank'arinanchis en tus vacaciones ajina chayqa claro kaqtinqa pastor hinataq ari wakin pastores siempre llank'arishanku. Parece siempre WhatsApp niqta, Face niqta, tukuy mediosta formasta ruwaspa llank'arishanku. Dios bendicichun pastor qantapis kay radioman siempre aparichimushanki chay sumaq palabrata hinaqa ari Dios bendicionqa pastor ñawpaqman rillaypuni qampis ari personayki nallata esposayki wawayki siempre apoyaspa kashunku seguramente kay hina palabras chayarimunanpaq sumaqta noqaykupis alimentarikunayku pastorpi. Felicidades también qampaqpis ari y gracias taquyku Señor man y qanmanpis ari chay trabajomanta pastor Cericio. Ajina kashan hermano Efraín, es verdad, quizá nos ni kay trabajo espiritualqa hasta ninapaq hina no ima beneficiota recibisun pero chay trabajo mantari, ¿no? Porque normalmente amañasqa kanchis trabajitomantaqa paguitota recibiyta, aunque mediodía tapis o horas tapis llank'aqtiyki kan paguito, pero ministeriopi kay Señorpaq chajranpi llank'aypiqa mana kanchu chay pagoqa. Kunan tantos horasmanta debianki nisunchu iglesiata o tesorerota, mana ajinachu, sino más bien Tata Diosta munakusqanchikrayku llank'ana tiyan, pero yachaspa de que nin Señorpaq llank'asqaykichikqa mana qhasipaqchu nin apóstol Pablo Corinto iglesiamanqa qillqaspa. Entonces chayta hap'ikuspaqa kusi llank'ana tiyan. Mana suyakuspa, ay, kunan tiempoyta pierdeykuni, qhasiraqtaq trabajando, niraqtaq pagawanchu, ¿no? Chayta a veces qhasuman piensayta. Pero pachapi pagoqa kashan, piskunachus llank'ashanchis kay ministeriopi Tata Diospaq chajranpi llank'aqkunapaqqa, hermano Efraín. Ajina kashan, pastor, muchas gracias chay reflexión manta, agradecespapuni ari Tata Diosman, hinallataq tukuy llank'akunapis ari siempre llank'anakachun tukuy sonqomanta. Gracias, pastor, agradeceyku chay palabrasmanta y agradeceyku también sigue kay hina palabrasta wakichiykunasta wakirichishay, pastor, hinamanta ari Tata Dios huk día t'inkata qusonqa. Bueno, como ninki hinaqa ari kay diaspiqa mana tal vez nisunman pitaq paguanqa, pero Tata Dios pikunash yachanchis Tata Diospaq palabranta qhatikuspaqa obranpiqa tukuy llank'asqanchikqa mana qhasichu imantash ninki chay hina palabra kashan, pastor. Muchas gracias, pastor, bendiciones kawsayniykipaq hinallataq tukuy familiapaq. Watiqmantapis ari huk hatun makiqapay kay radiomanta pacha, pastor, qampaq. Kikillanta, hermano Efraín, qampaq, hermanoy, anchata kusikuni ajinata Tata Diosta munakusqaykimanta y gracias Dios Tataman Cristopi familia kanchis riqsinakunchis y Tata Dios yanapasuchun. Waturikuni tumpata, no, yo creo que mana facilchu, hermano, radiota mantiene y parlaspa refirikus, por ejemplo, energía, luz energía, energiamanta pichus gastakushan y chayman también a pesar kashan descuento kunan, pero chaywanpis y también como imayka imachus aparatos mana tal vez tukuyninta riqsinichu chaykunapaq necesitakun un mantenimiento tukuy ima, pero chay tukuyta ruwanki, hermano Efraín, Tata Diospaq ruwashanki, chay llank'ashanki, mana chakapusunkichu, digamos, o credencial de pastor o algo cargota ocupankichu, pero sin embargo chay ministerio Tata Dios qusunki. Así que, hermano Efraín, animayki qantapis tukuy sonqowan kusiywan ruway, hermano, aunque gastakushan tal vez bolsillamanta lluqsishan, pero recompensa kanqa, hermano, hanaq pachapi chay tukuy maytachus qan, hermano, Señorpaq sacrificakushanki, hermano Efraín. Muchas gracias, pastor. Gracias, ajina kashan, pastor. Gracias, chay animaciones manta. Hinaqa ñawpaqman rinallapuni, pastora, llank'arispa kusiywan hasta Señor kutimunankama. Si taripawsunchis Tata Dios obranpi llank'ashaqtinchis waliq kanqa y chaytaq chayta pitaq ma munasunmanchu. Gracias, pastor Cericio, Dios me lo bendiga. Chatapuni kusikuyku chay tukuy animaciones manta, pastor. Gracias qanmanpis ari, sigue qanpis llank'arishay, pastor, trabajarispa palabrata wakirichispa. Gracias kachun Dios, kuni parlarikuspa hinata hinata tukuy uyarimuqkunata Tata Dios ninchis qankunatapis waqaychachun yanapachun ajinamanta waqay jinamanta ñuqawanqa, hermanos niy, kay momento saqirisqaykichis, hermanos niy, tawan kutimunakama kachun Diosllawan. Tata Dios ashkhata hatunta bendecichun sapa uniykichista. Askamalla kachun, pastor, muchas gracias. Bendiciones, pastor Cericio. Bueno, ajinata parlarikusharqanchik y también animarimushawarqanchik pastor Cericio Patiño y imaynachus kay Día del Trabajador nisqamanta napaykurispa felicitarispa. Gracias taqunchik chay tukuy napaykuymantari sumaqpuni karisiarqa munasqanchis. Gracias Tata Dios mankachun y hinaqari Tata Dios bendicichun paytapis porque sapa ch'isin chayarimuspapuni sin falta karishan pastor ninchik. Bendiciones, gracias, gracias.